Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas khawb pim neej nkuab. Ib, ntawm no tshuav tsis ntev tsis ntau twb yuav txog KIC. Xub thawj yuav tau siv pi yog koj dhau KIC. KIC ua yuav qab me neb ib ob hnub ntawd, vim lub pob KIC lossis lub ib zoom KIC tsis tau tiav. Thib ob, me neb lam tag nrho sawv daws yuav tsum muab pi pauv khoom ntawm nyias lub teb chaws xwb. Thib peb, yuav tsum kho npe, yog tsis kho yuav tsis tshuav lwm zaus ntxiv lawm. Cov pi neej nkuab cuav yuav raug muab pov tseg mus. Thib plaub, thaum me neb tiav lawm, tsuas pub pauv khoom xwb. Ib txhia raug kaw ntau xyoo. Thib tsib, cov uas dhau KIC lawm yuav tau pab thiab tos cov uas qab mus kom dhau KIC kom tiav pi. Thib rau, qhov KIC muaj plaub tus tib neeg los saib, ob tug saib ib qho, ib tug tsis paub ib tug. Plaub tus neeg no yuav tsum nyob ib lub teb chaws. Qhov kawg, tag nrho sawv daws 30 triệu lossis 30 lab tus tib neeg dhau KIC. Thaum me neb qhib hnub 14 3 hlis 2022 lossis hnub 28 6 hlis 2022, yog txhua yam tsis meej sij hawm me neb yuav mus rau xyoo 2023. Ua tsaug ntau, thov kom pi neej nkuab tiav.